Macenik-cenik suba nawang bencong, apa tiang bencong, apa tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, derai, barang ngelenong. Nawang arti tujuanku ke sini untuk mencari koko. Ini milu, Mas. Buang. Lo juang ko, juang ko. Eh, bapak tiang itu. Nih, bapak tiang itu sing kenyuang. Kanggo malu, beli bagus, baju mati, ya. Di pet de mok bajang kéngkén. Nyak ajak mok. Nyak. Sekan nyak. Eh, bas bonga. Nyak sing majelap pesuang. Jelapeng. Oh, majelap malu. Jelapeng pesuang. Oh. Santai, coy. Salam dari Binjai. Kasihkan seniman Bali biar lebih terkenal, biar lebih seni budaya Bali kita tetap ajeg dan budaya. Tentunya di Taman Bali, tepuk tangan untuk Taman Bali, dumun niki semua. Ini lu, nyidam. Nyingkén. Lah ya, Mas Anu. Nawang ci nyawan. Nawang. Nah, juk nyawan lah besik. Sing kéto ya. Terus? Sesep jit nih. Oh. Pesuang madu lén di kulkas atau leh madu dadi gula. Oh. Entungang. Ditu. Penyakit madu palsu dedare. Oh. Yan madu asli? Yén madu asli, jemak madu diwang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Nah, ke jumah bes-bes bungut ci ngajak kuren ci, eh. Tuh asli madu tuh. Pejuang. Yan sing pejuang sakit basangé. Pejuang. Siap suling, Pak. Woi, siap, Pak. Woi, nak meju nih. Langsung. Oh. Jani kaki matakon ya, Ki. Bener. Nyén paling wanén dini. Polisi. Sang dongdek. Tentara. Sing. Preman. Sing. Nyén paling wanén. Tai paling wanén. Emas mirah asang luwih rati. Nyo. wénten riki ring Bangli, nggih. Ring Bangli, Kecamatan Tembuku. Nah, Surya, ah? Anggén titiang matur ring Ida Dané sami, Surya titiang, Gusti titiang, kuanggén titiang, Om Swastiastu. Aniki Pak Dajané, Om Swastiastu. Wah! Nggih, tetawang, dia ada Pak Delod, Pak Dajan, né milu masih. Engké sayang. Ayo mawan nulisan tepuk tangan ring semeton titiang taler ipun nabuh duéné niki. Nggih, nembé titiang niki ngatur nganggé nggih. Titiang memperkenalkan diri, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Belum titiang né Mas Surya. Eh, Surya anggo sing kéngkén. Né, né, né Gus né. Ah, sira peséng né Gus. Aduh, Bang. Jelema. Oh, kada dia soroh pasak, aduh. Dan soroh pasak. Oh, nika ané dauh né bagus mendik. Pasti pandé to. Eh, ané dangap-dangap sing to. Aduh, Bang. Aduh, pasak Kebayan. Ané masaut jelema né lén pasakné nak lén di kulit pengenah pasti pasak kayu selem nggih. Jakti né minab tiang Ida Dané niki sareng sami berpikir ring tiang, niki Désak Rai niki luung apa muani ya? Wéh, prajani muana, muani, bencong. Deh cenik-cenik suba nawang bencong, api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli seprai, meli kedongdong. Penonton sampunang bingung, derai, barang ngelenong. Ampunang Ida Dané berpikir berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Ah, yang ibu, niki bajang-bajang betios dagingé, makan ciri khas Palembang, uningang. Empek-empek. Ah, ada buang kadén ini nyan. Eh, kamu itu masih kecil, kok udah bulu sing dadi, Gus. Makané mangkin ampura banget niki titiang sharing kidik nggih, pipitné wénten anom-anom, bajang-bajang nonton nggih. Desan ngalih tunangan nu truna, apalagi nu kuliah nggih. Yang ngalih tunangan nu kuliah cak peto nggih begaén. Yé yang matunangan jak truna paling aget mabeka rogo kateh pesiu ben ngidih. Ya dija ajak melali paling aget di lapangan Bangli di noreng 3 jam. Aget-aget seduk basang ajak melali sing nasi paling aget lumpia biang. Tuh dia plak pluk plak pluk betok basang sing ampura banget di pede wénten niki anom-anom nonton niki. Ya, bapak-bapak rereh. Apalagi niki aji ané kumisné gemrong nika. Ané kéto rereh cager engké. Cingak engké nak tas niki paling bedik kudu ngapa pes 500. Ya dija ajak melali ke mall di Bali terkenal tuh mall di Kuta nama, BW. Nama? Sing nawang apa? Sing nawang, oh. Nawang BW Beach Walk. Iya, raga barang-barang branded, raga beli ya, misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Yang ajak nak truna tuh paling aget jagung bakar, lumpia tuh krepot, krepot langsung di gigi. Yang bapak tuh makan apa? Eh, ayam ané meto tuh, ayam geprek. Iya, paling-paling murah tuh lesehan raga ajak, puyung aé, biangé capcay, pecel lélé, telah pecel lélé, lélé bapak pecel. Iya, lélé napi, Bu? Masa awak loh nyemak lagi? Hello. Yang tuh man matek sia bulan pasang tiang besar, Bu. Apalagi lélé tuh ada kumis, Bu. Ampura, Haji. Lélé ampun kena corona nggih. PPKM asané nggih. Uning PPKM. Lockdown asané. Tapi né buang 1000 né baju oranye né. Pinaging nawang dia Ratu Jero Gedé. Tuh, ibu desa, ampura ibu madué rabi nika. Ampura bunga tiang nak muani. Masa bungut tiang kena batu dini. Makanya niki pamekasné niki, pamekasné niki sampun alit-alit truna-truna mangkin Penabuh duéné sing cara tiang, penabuh tiang ring Gianyar, ngendang mapakat munyin serigala, kan? Uning munyin serigala? Lau. Pang kéné, né mara pemuda contoh yang terbaik Bangli niki. Apalagi nika di belakang to, ben, oh, nu truna to, ben sik to. To ben, koné kepus pungset debat lot né. Adi onyang nguntul wé, tenang gén, jak metod, tenang gén. Sing dadi nak kéto, nak ada tiang pun sing mapaksin kadéna. Né. Sugra, wé tukang gebluk, eh, bukan kok ngalih. Yo, kadéna. Sayang, sira beseng né? Koko. Toko. Toko. Tapi, oh, koko. Ah, koko, kuliah. Mulai panas sih. Napi dan kuliah, napi dan? Nungkak. Ija nungkak. Lima tambah dua kuda, Ko? Yang keras? 10. Né koko lengoh bener nungkak masuk. Lima tambah dua tuh tujuh. Nawang arti tujuh, eh? Tujuanku ke sini untuk mencari koko. Ini milu, Mas. Eh, eh, buang. Lo juang ko, juang ko. Eh, eh. Bé juang, dasar lo laki kelet boy. Ayo sayang, duknya. Wih. Celap, celap, celap dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Ndak koko cemburu nah. Celap HP-né, ubah dén rinduné, kangguang lewat telepon. Jero Gedé, selang abi dumun nggih. Tapi tuh yun-yunné sentrat. Yé, nak bodé. Ampun, ampun. Nak kéké belum batis, bubut. Ah, beli koko. Biarkan matunangan majo aja kang. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén, yén beli sasari nelpon tiang. Eh, kéngkén milu, ibu moyo. Saya nyambung nyuang, suara ben ibu, eh. Eh. Menang ji, menang ji, tiang wani. Eh, seluk, seluk. Eh, bapak tiang itu. Eh, bapak tiang itu sing kenyuang. Eh, kangguang malu, beli bagus, sudah sunat tiang. Ketemu tiang musim kuliah, kini bisa lepas. Ialah jangan beli makan. Bapak nangis. Nangis, Bang, eh. Udah, Bapak nangis, mikir lah, apa dong? Loh, loh, Bapak nangis. Nih, sing nyuang aja, eh. Eh, Bapak nyuang, aduh. Sing nyuang, eh. Ampura aja, nggih, Gus, nggih, sing nyuang, sing level. Ah? Nyén bang lakuranan? Nah, di pet de mok bajang kéngkén. Nyak ajak mok. Nyak. Sekan nyak. Eh, bos bonga. Nanti saya. Ah, ben menyanyi apa sih? Kabeh menyanyi, nyak menyanyi. Sing nyak menyanyi, manyonyok nyak. Angé, amun nika tiang dumun atur gugu nyak, panten akéh atur titiang, akéh iwang titiang. Pamekas kawéntenan titiang niki ring Sétra Gandamayu ngiring niki sesuunan tiang régék tunggék. Ida nak wikan, Ida nak sakti. Mangkin titiang nunas ring Ida dané niki sareng sami semeton titiang ring Bangli, sira jagi pacang kayun ngléak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Jati nih, ngiring niki sesuunan titiang nak sampun nyuti rupa, mangkin ten kénten. Ratu. Sesuunan titiang Ratu, durus-durus medal. Engkén. Engkén. Matangi Tu. Oh, mara nyinget kapining gelah kéto. Leng tuni nak udiang gegayan nyi mara nanya nang gelah. Ya sing demen aja cang dah kéto carana. Among gegayan ini bidang minta cang apa kajiannya kéto caranya kapining cang. Surya, ya sing demen Surya. Ngomong kapining cang. Ya ampun, apa ya? Oh, nah, sing engkén keras ben nyuriaang. Amun to ge penomok nyi nyuriaang. Keras ben. Amun ika kan nak ring Taman Bali nonton keras malih. Nggih, suksema tiang pun polih jinah. Aja ning tidong-tidong nyi Surya aja orin nyi. Sing tawang nyi nyén kal medal nénéna. Sira. Yé, artis ternama di ANTV. Sira besengé. Ratu Joda. Yé, gelah nak penyati rupa. Oh, ampun nyati rupa mangkin. Heeh. Ampun dados nak jegég. Apa dia nak cantik? Listu Ayu. Angelaran, né madan Pudak Tegal. Deres, monggo, capcus. Ayo beli tabuan. Sing ada tukang gambar, Rai. Apa né magambar, Rai? Kaset apa apa né? Adi cenik jadi ngajeng di. I Koko magambar. Oh, gitu. Uling, uling, uling kéné, uling Cina. Cenik sen munyi di ngajeng. I Koko. Semangat! Tepuk tangan yang meriah, teruskan gong dia. Semangat, Ko. Nah, Ko. Raga Lampung. Amang, gole, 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 rang. Saya mau kepiahan apa, Dek? Biung, kata naik keras, Dek. Ulang. Ulang. One more again. Op, op. Macelap malu. Nyak sing macelap pesuang. Celap, Bang. Oh, macelap malu. Celap, Bang. Pesuang. Oh. Santai, coy. Salam dari Binjai. Apa sebab kita ni celepang pesuang, celepang pesuang? Cara ngulat tipat. Oh. Ben celap ben pesuang pang engkén. Pang engkén. Banyak rapat, banyak adep, antar riki ring Taman Bali. Pekedek kunyum dulu sembahyang takep, panjak Ida Paduka Betara, nyamut ring seperti kuda Ida Paduka Betara. Pada wangi. Oh. Bos, enda wangi. Adi nyangkit kukun jangan. Dah. Duh, nén ada jo. Antara penari dan penabuh harus seirama. Benar. Harus selaras. Harus berpasangan. Harus berpasangan. Nih, makanya mun. Sekaa Teruna Taman Bali niki. Nggih. Jaki. Adi muda. Sekaa Teruna Taman Bali. Adi tukang suling muda san besik adi. Ling ketuané nih. Ling pidan kadén dadi tukang gamel, nak nu masih jani idup dadi tukang gamel. Nah, benehné mamejang di museum dodona. Tapi is the best, Pak Polisi. Siap, Komandan! Tarik, Bang! Tukang céngcéng. Nah, menang, Bang. Minyak alis lah jit mo. Dija jit mo makinyuh kemu kacrét. Aluh, gaya aluh. Aluh ngamel céléng. Dah kenyang-kenyang kita sangsok jenengé. Contoh. Yén makinyuh ke kanan, kacrét. Yén ke kiri, kacrét. Yén ke depan, kacrét. Ke belakang, kacrét. Ada yang cang mencret, ada yang joh aja WC dini nak nih. Turun tangga. Tukang kendang. Kadék bagus. Yé, nu menyenang lemu. Bagusan panak cang itu. Oke, tukang kendang di tangan. Nika makendang masih? Makendangé. Pak kameramen, ampun, ini tukang kendang dah, Pak. Nah, YouTuber mah kaca anu masih. Tapi sing kéngkén, publikasikan seniman Bali biar lebih terkenal, biar lebih seni budaya Bali kita tetap ajeg dan budaya. Tentunya di Taman Bali, tepuk tangan untuk Taman Bali dulu nih. Semua. Siap ya? Kalau pelih tukang céngcéng, ngini man. Oh, sing. Adi sing. Nah, sing kena panggul ditu. Adi kena tunas koko ditu. Sing madan koko. Ke tukang kendir. Né selem tuh. Ah, sing. Sing selem. Né cén. Abu. Bungut nyi. Ya nyi ngandén ajak yo, yo selem, nyi selem. Nyi sing lauk ledong ya tuh. Nyi selem. Nyi. Ya, ya selem cang putih. Man panaknya apa tadi? Putih siung. Siap-siap itu, siap-siap, siap-siap. Pokoknya nyi tukang diman, tukang céngcéng. Nama gamel. Oh, sing. Ada suling saya, Pak Ngoyong. Kemudian, ada nyudiang. Suling, suling. Hah? Nah, upin pasal ngunap. Eh, léak. Sing nawang nyi kameramen dodona. Ngunap channel tuh yo, YouTube channel lenek nyi. Nyanan bang benyir kéné. Siap. Asal pelih tukang céngcéng madiman. Pelih mah. Dia nak ilit koko nah. Ah, apa ngena? Oke, Pak. Bos, kamu besik kamera, sik tukang céngcéng dia. Oke, mai sik, mai sik kamera. Zoom jet yang zoom. Zoom. Adi gedé. Eh, habis yang aja apa masalah? Eh, dong nyakit panjang tau. Eh. Kasihan deh lo. Eh, dia gedé-gedé nih baju kuning tuh nah, kan dibangkas-bangkas, kan gedé kan tuh. Anu potong patuh tuh mesti gedé-gedé, bro. Eh, eh, betawang walek, betawang walek. Kan potong patuh. Tuh, nih baju kuning tuh nah nih. Sendok ni calon madon, cang tuh. Dia calon madon nih ya. Iya, cocok nih calon film kartun MCTV jam 6 pidan tuh. Nyén. Sing pragat tuh paping sing pragat. Dia nyén tuh jam 6 tuh nyén. Iya, film kartun nih. Oh, nyén. Di sobo sih, jarwo sih. Kau, kau. Iya, iya. Sobo, sini sobo. Masaut tuh. Yang sabar ya bos, sampai kekekekes. Sing nawang nyi ini madan potongan PKK. PKK. P padat. Oh, ini padat. Ah, K kental. K keset. Banyak ibu. PKK. P padat. K kental. K kembung. Kali-kali ini gedé. Bé jero mangkun di alen bin. Ah. Kerajaan itu mara potongan paralon tuh. Ada paralon. Para sayu bodi cara galon. Sing kéngkén. Nah, gedebong majemuh ida. Iya. Ida gedebong majemuh. Jero mangku. Heeh. Artiné? Moglong buin lemuh. Ah, di ngaba, di ngaba pekuluh buin lén. Masa cang ketiman bencong nih gitu. Sing ada gitu, siap-siap. Oke, mata tukang céngcéng, dicit. Face to face, oke? Are you ready? Come on, baby. Yeah. Pasti nungguin ya. Kuci, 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 kuci. Siap dulu. Ih, santai, bro, santai, santai, santai. Gambarnya agak inggis deh. Ah, cenik ini. Adi irit san munyi. Dingeh aja munyi céngcéng di Bangli. Iya. Pek. Dek, the best tuan, Dek. Yén tuan kéto munyiné. Kéngkén? Yén tuan namanya. Ha. Kecek, kecek, kecek. Yén agak menék, Dek. Yén bes montel, lén munyiné. Yén. Cokoteng, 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 cokoteng. Tiang ngomong contoh. Kéngkén? Oh, yo, lima. Paksa lagi. Kéngkén, coba. Ah. Apa? Kéné belum ngasah. Bah, Surya ya, Surya. Dia mau buang. Kéto nyén ngajak ke seni. Saya tadi kéto. Nak kéné. Siap. Nak aja. Oh, memunyi, memunyi. Memunyi aja. Panas, aja, panas. Aja, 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 memunyi, aja. Keras, bebek keras, keras. Keras, sing aja. Denyah, denyah. Ah, anu caplok bencong. Pada ke caplok célé. Jangan pilih. Pas. Adi luang, nah. Apa sebab doangi? Ah. Terus jejang pelang. Sing bani makijap. Nggih. Sing jené iki sing bani makijap. Man. Kameramen pinduk né. Oh. Nyah ya, nyi kemu lakon bungut nyosol. Oh, tukang rebab kan dipi, asam urat kan dinot nyini. Bin matajo, bin matimpo. Adi, do ni, Man. Naki, cara film Blue tukang céngcéng. Oh, oh. Adi, do ni, Man. Man, ni mageluh saja ni, Man. Dasing, ya, gitu. Nah, jani, jani, jani. Jani ulang, ulang. Dek, dek, kai, kai. Lah, ati ya. Ini man bencong ngarep kai. Oh, pada ngencah sih. Oh. Kayang kedne milu sisik nanya-nanya. Ye, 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 ye. Ye. Ye, nyongkok kadenan ijo. Diman lalu nah, kayak peluk lo tuh peluk. Mabalu jadi ada bukit deh. Sekene. Pas. Ayo, nih, daki. Aduh, misi daki kéto, di nyi ngaé-ngaé ké nyi. Aduh, nih. Pang kedas aja, pang kedas. Pas. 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 Luar biasa, tepuk tangan sekali lagi, teruskan gong ya. Yé, tukang nyanyi jo. Yé, lah. Nuk san mental. Aja nak uli dini, ay, aduh, bé. Nyanyi apa munyi dia narang dia timpalé meku. Ada kenyam-kenyam. Bangga saya ngenceng jet liku. Kenyam-kenyam. Jadi gini caranya, mumpung menghibur. Nggih. Ah, kita hibur untuk tari pergaulan. Tari joget. Yé. Yé. Nak driki joget ada di Taman Bali. Terkenal. Lang-lang Buana. Inggih. Ah, ada joget Pak Dolar, Pidanda Wangi. Nggih. Ada. Jadi, tu ada cucu ni jadi magenang ni. Oh. Ada ke cucu Pak Dolar? Ini nama di depan ni potong cara kekuo no. Tapi bagus ya ni, pidan Pak jelek saja gue bang. Menying jadi bagus ya ni. Ada ah. Ah, wéh kejit sok ganteng kan. Jadi kan carane ngibur untuk ida dané sareng sami. Joget bumbung suling kayu. Artine? Nganten buung beling kayu. Nggih. Ah, kalau lagi ngibing. Halo. Ngibing. Ayo, udah ngoyong itu. Kal ngibing. Ayo, nyoh cang asal bom bucu-bucu gitu biasa anak kerauh. Oh, gitu. Mana? Niki sang Aji. Ayo ngawak apa, Mas? Hah? Sing igal? Yes. Adi yes. Bengenah ling muan. Kekeh gitu. Ayo beli, joget beli. Nah. Inggih, ada alit-alit terus. Inggih, ada. Kira lagi kayu. Ayo, terus jero mangku ngatur ngayah sareng titiang jero mangku dados. Dados lain dan kenapi, lebo seling prasita, mandan lagi. Hei, hei. Tiga. Mana? Nah, sini ngayah, ngayah pacar sebar ya. Ngayah. Aduh, jelék banget cowéng. Apa kalau ada? Madaging nika, madaging. Madaging nika gampang. Adi tangan aji kéné kemu. Tinggalné nak yén moné ké ngetug aji. Tinggal nak ngetug tongkané. Koné ni, apa kisian bedén né? Kebut-kebut, ah. Hah? Kal mati, mati. Sing mapan sesak-sesak kéto cang ngenyah cang. Aji. Éling Ji, oh sodal niki. Okan Aji ampun riki. Tapi, apa mama Aji né? Apa diajang-ajang Aji ya? Jelék buana di. Karbét bau Ji. Masa? Au. Awak nak muntung ada karbét. Cang ké sing ada apa lén to? Lén parfum apa ada Ji? Bubuh Pirata ké? Jeneng Ji Bubuh Pirata ké. Sing dunia alit-alitné lén bon né. Apa? Lengis Mi Casablanca. Oh. Aji adi GPU ké nah. Oh, macelap juga GPU mai to. Iwén yang usang wén kebut-kebut ya. Ké? Kayaknya cang ngidam deh wén. Bé merane ya. Énggal cang nak ganjé-ganjé so. Ini lu, ngidam. Nyi milu ngidam. Sing, sing, sing. Nyi kasih iping ah. Sing. Men nyi engkén ya. Lah ya, basano. Kondé raman pica nyi seget lah ya basa. Makanya mau bilang ke si Perak sing ngan teko nasi kotak. Iya, dengar awak-awak. Engkén. Suhu Ji Perak to. Suhu Ji Perak. Uga ngoyong di Museum Bung. Ijo bayu. Hah? Ijo. Ini nyapa kada canak nyén nyapa marunut nyi. Tombén Ji Perak bagus na cang. Kadén canak kampanye dini. Nak idang angan baju gol. Héi, sendadi gua ora kéto Ji ngaé-ngaé ké nyi. Oh. Madé Rai Padingahan. Déwa Ratu. Aing nak semi nih, semi, semi, semi jalan-jalan. Dia nyiram-nyiram gumi nah. Punya jepun tuh ibu tuh ganteng prajani lagi. Angin titiang Ratu. Bawas nira jua pirengan mangké. Sayuwakti patut Ratu sané iring titiang Ratu driki cacau watak angga titiang gegonjakan durus mawacana. Ring setra Gandamayu Malingga. Sayuwakti patut Ratu sué, Ratu iring titiang niki serah ina niki ring gegonjakan setra. Amin. Ni madan sedah. Sayuwakti patut Ratu ngemit niki sané mapuspata sedah buah. Kerenira polih panugraha. Terus? Ring Hyang Betari Anglaran pudak setegang. Sayuwakti patut Ratu sampun Ratu kapica ring Ida Hyang Betari. Mangkin sampun, oh, duki rupa dados nak nistu ayu, dados nak jegég. Saja nyén to Madé Rai. Apa buin? Gelah jani ngemit né madan sedah wong sing kéto. Inggih. Yén gelah marupa serem, sinah sing ada panjak karauh ka setra. Au cingak sampun malaib manusa. Nah. Jani gumi Pandawangi gumi Kali Yuga. Nggih. Pang bisa nyi nyati rupa, pang nawang nyi, né kén pasaja, né kén tusing. Kénten. Bener. Gelaran gelah ané madan gregek tunggek, sing kéto. Apa ané madan gregek tunggek? Napi? Gelah wenang ikanang ngoda manusa ané majatma nista. Abesik. Demen ngugul somah timpal. Nggih. Dadua, yén sing ikanang yadnya, nangun ané madan yadnya. Ané madan di bucu-bucu, ada banten belang bucu panyinawa. Nggih. Wenang, gregek tunggek angoda. Oh, dados. Yén ada jadma ngendah pelah di margi agung, sing nginutin sesanané, kén madan lemah, kén madan peteng, wenang gregek tunggek angoda panyinawa. Kénten, Ratu. Apa buin ada lemah ngusak-ngasik, mai ka sétra Gandamayu jagat Kesimané, wenang gregek tunggek angoda panyinawa. Ki, sétra pingit, kénten. Sangkal manusa jani nak liu. Nggih. Ada di sisiné luung, di tengahné jelék. Oh, konen karuan. Ulat ada ia ngaturang bakti. Icu-icu panyinawa. Inggih. Ada né kal tujuang. Cara kéngkén panyinawa. Nggih. Oh, ngalih kedudukan. Sangkal jani ané pesaja jani. Ané pesaja jani. Anggon panyinawa. Oh, kénten. Sing dadi nyingin apa lah. Titiang ten purun. Subané gelah angrangsung kanang busana dadi anak listu ayu. Terus, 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 Ratu. Jegég gelah ai. Sayuwakti jegég sira, mang mangkin iki wénten nyamén banget. Ngonyi, ngonyi. Angop sayuwakti titiang nganten. Aduh, rong puput mah gegonjakan. Mangkin, mangkin dulu, Ratu. Anak manusia ngrauhin mriki. Dados wénten jadma mriki sareng tiga. Mangkin Ratu mriki iring titiang lagi jelas sapa sira mriki wénten mriki ke sétra. Jani kéné. Nggih. Injep nyi sing dadi ngorang sisian Ida Gregek Tunggek. Oh, ten ada. Orang ibu pengayah dini di Sétra Gandamayu. Oh, kénten. Pang tawang tujuan nak ngudiang mai ka sétra, nak ngudiang mai ka pura dalem, ka Merjapati. Oh, kénten. Benar. Singgih Ratu titiang mangiring durus Ratu malunga mangkin. Guys. Pangkat kesemengan pecel lele kan judulnya. Wah, luar biasa nih. Kita tepuk tangan dulu untuk penabuh dua. Hebat. Mara di belakang tiang nyeh ngigel, niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Luar biasa. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk. Yang kedua ngejuk kucit tingkat banjar. Sinampura, dah kadena ngwalek biasa gitu. Pragina dan penari ibaratkan sepasang suami istri, kadang-kadang iraga di sisi saling walek. Tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Cih, mantap. Wuh! Tumben pokalan lantang gitu. Biasanya natenge manggo. Tapi luar biasa niki. Om Swastiastu. Yén pok, Om Swastiastu. Luar biasa. Tepuk tangan pun lali-lali niki. Hebat. Inggih, titiang memperkenalkan diri dumun. Nek hija nek kerauhan. Titiang memperkenalkan diri niki, titiang adane I Nyoman Gapul, lengkapne Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, tapi ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kangguang. Makanya ini luar biasa nih, tumben man ngayah mriki ke Taman Bali. Ritatkala piodalan Ida Betara sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Panake bejumah metakon gitu, "Apa itu artinya piodalan?" Gitu. Piodalan kalau manusia itu artinya piwedal, piwedal itu hari lahir. Oh, kalau begitu Ida Betara ulang tahun berarti, Pak, ya. Gitu. Kalau nak kewah-kewah ban nyaute, tapi tiang bangga iriki ngayah ring Taman Bali. Mara ke depan nika ke laku tuh. Berangkat ling Buleleng ke depan dan nika, "Pak, ampunang mrika liwat, nak jalane pegat," gitu. "Men ija laku niki," gitu. "Nggih, nggih, mriki titiang ada," gitu. Peh ajan buli ditu kan ke mriki luar biasa. Kenten ramah nak ring Bangli niki. Orang uga netlon tiang pule masih ngayah di Gianyar, ring Pura Dalem Gianyar, iraga Pura Dalem sing tawang. Berpikir otak nyen takonen nih gitu. Harus nak mudeng mekamen takonen de, nak mesongkok mesarung masjid petijuina gitu. Ada bumar ngeliwat seret gitu, ada di muka pura ibu-ibu nyuwun banten. Iseng nakonen, "Bu, ampura, ring dija nika Pura Dalem Gianyar, Bu?" "Bapak jagi mrika nggih?" Gitu. "Nggih, tiang mrika," gitu. "Oh, yen kenten tiang sareng siki megandeng," gitu. Menek dur motor. Pas majalan bet 3 kilo, srek ya ket 3 kilo nyetop. "Stop, Pak." "Adi stop, Bu?" "Niki pun umah tiange," gitu. "Men Pura Daleme dija?" "Tuni sik tongos tiang menek nika apa Pura Dalem," gitu. Soleh-soleh gumine jani gitu. Makanya kadena ojek online ada timpalin nih kita kena. Makanya niki bepoleh galah ngayah iriki lantesan pejek luar biasa. Nih bahasana kesempatan makanya riki ring Taman Bali jeg jegeg-jegeg kecunduk lantas ngajak senior pekak perak, wih. Nak inget ja pidan bebesane man yen ngayah bener wak truna kene sambilang ngalih jodoh gitu. Men jodoh ni kengken luung kak. Yen nak muani ngalih nak luh uli di gigine tolih gitu. Kengken tu yen ada nak luh gigine gingsul di kiri tu artine penyayang. Yen ada gingsul di kanan tu pencinta keluarga. Yen maan ben nak luh gigine gingsul di kiri dan di kanan tu ben lebih luung penyayang dan pencinta keluarga. Nih sing dadi alih ada nak luh gigine gingsul makejang. Tu celuluk adane. Tu alih gitu. Yen nak melung alih nak muani gitu masih uli di sirahne tolih, yen ada nak muani lengarne linggah di muka tu luung ngon kurnan. Berarti memikirkan kemajuan kuat. Yen ada nak muani lengarne di duri ben lebih luung bagian sejarah kuat. Ngingetang warisan, cari ija konen megade ahli tu. Yen maan ben lengarne di duur cara tiang niki ben lebih luung bagian spiritualis ketuhanan mantap. Asal orin kerauhan sing nyak menceg Ida Betara meserot Sang Hyang Licin melinggih. Nih sing dadi angon kurnan ada nak muani lengar muka dik duri dik samping dik dangona kurnan tu nak sakit kulit adane tu. Tulungné dadi pragina raga ngibur maan, melali maan, itu makané bo cara jumah bo. Kurenan tiangé pemagé nutup mai sing kebang, inengné jelék, mara ngejengit, kan cara celuluk. Orang bukan niki ngayah rejang renteng di jumah di belakang penyah latik. Yan riki nak kan luung-luung rejang renteng nyak jegég-jegég ring Taman Bali nyak tas baju putih kaman kuning kan ja cara dedari tedun ndak Ida Betara. Jumah kurenan tiangé kulitné selem baju putih kaman kuning kan ja cara rantasan majalan. Bakti niki orang bukan niki nak rejang renteng jumah. Ya bareng lagi ngayah, waseng taén latihan dija ngoyong gitu, di tengah gitu. Kemudian di tengah, oh ya di tengah kan makejang tepuk, nah di muka tepuk, samping duri tepuk, samping kiri tepuk, samping kanan tepuk. Gitu. Oh aja beneh masih nah mau naik gitu. Pak Ibu PKK di lapangan bengigel. Ya nyelak ke tengah di dina. Pas Pak Ibu PKK ngigel nak onyang kompak limané matayungan tengawan, kurenan tiangé di dina lima tengebot. Né dadi masalah timpalné di duri. Maksudné ngorain igelané pelih, tapi carané ngorain salah, nas kurenan tiangé sengege. Kurenan tiangé kan berpikir, oh, rejang renteng misi nyengeg nas nih gitu. Bareng nyengeg di muka tuh sengeg gitu. Di muka kan mau kesiap, nendang kuri ngoyong nih gitu. Kurenan tiangé biar berpikir, oh, rejang renteng misi nendang kuri nih gitu. Bareng nendang nih di duri, nih di duri emosi. Sanggul kurenan tiangé jambak. Kurenan tiangé berpikir, oh, rejang renteng misi nyambak sanggul nih gitu. Megebek-gebekan tengah pura. Tiang sing juari jemak, limané pai dah ke sisi, ben mani suun ngigel rejang renteng gitu. Ija tiang ngigel di beten gedang rentengé laku pengamalian gitu. Jakti orang uga niki banjaré makejang tedun kadéna kerauhan, batek ngedig kukul gén. Nah, orang itu PKK mangkin ngayah mendak ngedig kukul mangkin gitu, wajan bemenek kedur kukulé ngedig kukul duang kelentungan gén, kelentung, kelentung, bejek mekuuk, bedur. Jagjagan gitu, kadéna kerauhan, kerauhan nih sih, gencer tabuan gitu. Nah, misi tabuan tengah kukul. Angkané nak to soleh-soleh gumi cara jani niki. Mawinan tiang nunas Ratu Ida Dané sareng sami sing perlu mabungah-bungahan, sing perlu mamewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan. Tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Makanya tiang bangga luar biasa ring Bangli, terutama Taman Bangli niki yang namanya ngajegang budaya tetep mara sedet bantené kari cara banten kuna, misi jaja uli, misi jaja gina, misi satuh. Nak makejang ada artiné jaja uli pang uleg ngalih gaé, jaja gina pang nawang geginan, satuh pang bisa matuhang keneh. Dané jero mangku mamantra angan antuk Ida. Om puspam palam toyam gandam iti uktam kesama suamampas. Orang jumah bedi Buleleng pemaganti bantené, beten misi Pocari Sweat. Duur Pocari Sweat misi jaja Oreo, duur jaja Oreo misi Yakult, canang sari hampir maganti pot bunga mangku. Kayang kak mangku jumah bingung, ija ngalih mantra Pocari Sweat nih gitu. Mantra sontengan nang entu napi panggih kénten pun okasang nak Ida Betara sampun uning ajan. Mas lugra Ratu Betara niki wénten dawuh Paduka Betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Si duur madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda Betara ten mencret. Sampunang Ratu Betara khawatir ngajeng banyak, tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar, mangda Betara ten panas dalam. Ya kéngkén kadén ya suwun nyepang banten jak tedun Ida Betara. Tamu jajagian gitu, nas lugra Ratu Betara napi kirang niki banten tiangé niki dados tedun Ida Betara gitu. Aduh, ngidi olas maturan yéh anget jek. Kemudian tiang maturan yéh anget nih ada nak maturan Pop Mie Betara sing ngidang nyeduh. Makanya mangkin niki becek luar biasa nonton Ida Betara napak pertiwi wénten penyalonarangan. Nah, penyalonarangan masing-masing désa nika nak berbeda-beda. Yén cara di Bali Tengah ané pangarus madaging watangan, cara di Tabanan satus kutus misi watangan, di Klungkung watangan matanem. Yén riki ten wénten sima kénten, ampunang margianga, masih Ida Betara kal tedun napak pertiwi. Jumah tiangé milu-milu gitu, ugenan niki sing tanggung-tanggung, bang watangan kan misi 13. Bleganjur misi ben aja ke papat, kéngkén cara nak konvoi tengah jalan. Ada lihat. Nyah, dia kejar-kejar. Iraga berpikir gumi cara jani ngudiang ngayah watangan liu-liu. Auto paling aluh ngayah tinggal tidur sing mikir apa ben gitu. Kuala dadi ngayah watangan ben sep yén sekonen suud acara ada bangun apapun yang terjadi gitu. Nggih, nggih, gampang nika gitu wajan, be pas mategan, be di tengah jalan ni watangan mamargi, cek ujan bebales. Nenegen watangan memon makejang ke sisi. Né dadi watangan bareng mémon ka sisi. Mandi bangun sih, ao, gelem mesen ngijeng alih BPJS kéto. Makané nak gumi soléh-soléh, yang penting Ida Betara retro Ida Dané, kayun iriki meneng nyaksiang Ida Betara jaga pacang deda tunas karawian. Dumadak, dumadak, Ratu Ida Dané sareng sami prasida molihang karahayuan lan karahajengan. Ngiring tepuk tangan malih pisan mangda meriah. Yan ba ngomong ngayah iraga nak jeg harus ikhlas. Pang sing cara kakiné jeg kadén lakuné né. Salah jak ngayah sing taén teka simalu gigi. Pada jak. Jero penabuh gamelan bos-bos. Ais. Hai. Aduh. Pang kéto, pang kéto, pang kéto. Luung cara ngurah kuluk bana. Hei, hei, hei. Hei, hei. Cara nak kena sakit stroke, betul. Tuh, bijang nasi. Ha. Dut, dut. Siap-siap, ada nak gelem. Dija? Rumah sakit. Wah. Aduh. Makelo sing taén tepuk, kéngkén kabaré ki? Ah, monian gén. Aget ngigel Taman Bali ngidang ketemu situ ya. Sehat nih, sehat. Sehat. Pecang jegeran kén kaki. Jegeran. Betua kéné jeg nu ngidang siteng ngayah, semengan ajak ngayah ngidang. Peteng kali jani ngidang ke Taman Bali. Apa ngranang? Bapis tuh. Ngidang ya. Sing ja kéto maksudné Bang Ngebis. Kudu umur jani? 80. 80? Nu ngidang sehat cara kéné, ngelah cara, ngelah resep. Tusing, tergantung pola pikir. Yén kaki 80 umuré. Bener. Pola hidup harus diatur. Maksudnya? Pola makan harus diatur. Artinya kéto? Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar nih gitu doang mah. Kayu lah karena tuh ama sih uwuk bungut. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa? Pompa bensin. Woi. Misgas. Muih. Pelebin arané belek-belek. Apa tuh? Tain belek. Nut palungan. Puas ci, puas ci. Ada né belek nasi angkep, né gitu-gitu. Idup-idup kaki gaén ci upakara tuh. Saja, né sing ja kéto maksudné, né resep. Yén resep tuh makanan, minuman, jamu né gitu. Oh, jamu ada, oh. Jamu apa? STMJ. Apa menang itu? Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, madu, jahe. Pas. Susu, telur, jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jani tok madu kéweh ngalih. Apa, Rek? Madu. Kuang madu. Kéweh ngalih. Nawang ci nyawan? Nawang. Nah, juk nyawan besik, sing kéto ya. Terus? Sesek jit né. Gincera bunguté jit nyawan sesek. Koné ngalih madu. Sing ja kéto médang maksudné. Oh, ci matakon sing bisa ngajak anak tua tuh. Medang madu. Yén medang madu asli ngajak madu palsu, aluh. Tuh, Bu. Jani meli ci madu ka apoték. Bener. Aba madu mulih. Nah. Celepang madu ka kulkasé. Oh. Pesuang madu lén di kulkas, tolih madu dadi gula. Oh. Entungang. Ditu. Penyakit madu palsu dedaré. Oh. Yan madu asli? Yén madu asli, jemak madu di iwang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Nah, ka jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci, eh. Tuh asli madu tuh. Lihat. Kok nak memadu ini joki? Tuh, kuren ci né jenang né cara lesung mapangsak gitu tuh. Wah. Apa, woi? Awak dadi artis, pragina, kuren né jegég ngaliang iboy. Jelék jeneng kuren ci. Bungut tebal. Nas keriting. Bon bungut kuren ci. Kaki sing jumun apik ya diapin kaki tua urin, terus medem ngajak kuren ci. Woi. Eh, Ki, hati-hati memunyi nah. Oke. Biar jelék kuren cangé, yang penting tongos ya magaé luung. Tukang sampah. Tukang sampah. Oh, oké, cocokné tuh. Eh, dija kadén kaki magaé? Ya, magaé. Di kantor gubernur. Oi. Nyén manggil? Nyén manggil? Gubernur, bupati, camat, bebiasa tuh. Oi. Jalan-jalan nyén ngatin? Ngatin. Supir pribadi. Oi. Apa tegaina? Apa? Mobil Jazz. Tuh jelék. Woi, utang di LPD apa bayar ki? Tuh, tuh. Gapul. 80 umur kaki, eh. Bener. Keliling Bali ngigel juari sing ngomong kesugihan di gumi nanak. Eh, Bangli né, Taman Bali né, kuang nak sugih dini, eh. Bener. Somong ci mara ngelah kuren nang panggil bupati, ento satuang ci. Woi. Ajan kaki sing ja somong. Engkén? Dadong ci jumah. Bener. Tuhan manggil kaki sing somong. Woi. Nyén ngatin kuren ci, eh? Sopir pribadi? Eh, dadong ci banjar ngatin. Apa tegaina? Wadah. To bangka adané to ki. Pang bangka nasné bedik ngajak idup. Yang liu ngubuh bungut senekang kikid. Nak kéngkén di depan bangka. Cuma bisa ngeliat tubuh. Nyén bisa ngeliat? Dadong ci. Masa? Kalau ning ngorta jak dua gini nah. Bener. Asal liur orta di banjar berarti bungut ci bungut belik. Oh, kan kajang kelion nyebak poloné mulih. Adi bisa? Ngeliat di jalané juk nes ngajak polisi, eh. Adi itu? Dadi montor sing mesamsat uang bulan. Kebenangan ada rahasia gabung. Ada liak dadi montor cara kaki. Iya. Ruwet-ruwet berpikir cara kaki santai. Woi. Nikmati hidup bagaikan air yang mengalir. Oh, nyangkal jak bangkel. Woi. Tuh sanget ci ja jani, jani segar ke dokter. Sing cara jenang ci, eh. Engkén? Seming. Pacar kaki magebras. Yapin tua semangat. Tuh besangat ruwet cang berpikir ki. Cek bilang saya nasi sakit saya kena ngundukang. Tangkah ngeruduk. Oi. Basang mual-mual, apa yang ngeranang tuh? Ci. Au. Iya, ai. Lengah. Kepanete ngalih ubat. Cek kaki, eh. Kaki ngemang ubat. Setiap sanya matan ci kunang-kunangan. Au. Basang ngumel. Au. Nasa sakit. Bener. Kecil. Oh. Bau ubat. Ada ubat lagi? Ada. Engkén tuh? Semangan baru bangun sing itu yo. Bener. Kletek ni hangat teh. Ijin nang panci hangat. Bener. Ijin nang panci yéh. Sing itu yo. Jang duur kompor kletek bo ngerodok yéh di panci yéh. Terus? Ditu ijin nang soroh bebungkilan. Oh, bebungkilan. Isén, jaé, kunyit, cekuh. Bener. Apa aja seluir nih. Lebén isén nih, Dék, lebén. Oh, isén lebén. Au. Bener. Ijin mesti, Dék, bebungkilan. Bebungkilan. Apa adané, apa adané tuh wangin? Oh, basa wangin jangin. Isi. Oh. Bo ngerodok konyang bebungkil ngajak wangin. Nah, sing itu ya. Bener. Jani ijin nang tas ditu babaan. Babaan polé. Sing. Babaan isén. Sing. Babaan kulit beceléng. Tuh kuah adané tuh ki. Basang ci layah tuh. Jamu. Genep pikir ci da ruwet-ruwet pang cara kaki santai. Hidup santai, mati lambat. Woi. Nyah mati jak kaki. Oh, nyah kaki. Woi, Ratu, to sing omong dini. Beneken dini sing kéto. Kén. Tuni yén ba sing ngalih, tuni kéngkén. To aget bajak ngayah mai. Maksud ci? Ya bener sih. Kan kaki ngayah. Woi, da ci sombong. Da ci sombong. Sombong kéngkén. Ci alih mai apa ngigal mai apa kaki? Ci alih jak panitia apa kaki? Maksud kaki kéngkén? Melang bungut ci nah, dura jelék kaki dini di Taman Bali nah. Men sing kaki ngajak polon ci ngigal mai. Medem nasi jumah, woi. Subagia cai. Wih. Eh, da lega seluk kita memunyi nah. Inget-ingetang ban kaki. Kaki mengajak cang ngayah mai saja. Kalau sing cang nyemput kaki ke penetih ban mobil, majalan kaki mai, woi, sumendra. Sumendra dan jumah. Nuah! Woi. Ci bengalih kaki uli penetih. Bener. Kalau men sing kaki miang mobil ci lingis mara. Woi. Danang mobil ci mai nah, woi, subagia. Nah, kaki mau meliang lengis, kalau men sing cang nyopir, melengis kaki tegakin mai. Nanang ci raja galih kada kapen masih hidup hidup. Kaki masih dasar. Saya. Kaki munyi cama cai ci ngajak nak tua. Awak lekad di Galung neng sah ci. Ci jelema pergi nong mara lekad di bi. Konén ci lekad ngajak mémén ci kaki ba dadi pergina. Héh, mémén ci kaki ngemitrin nang pidan. Kaki ngemitrin pidan to. Merekak sen ci memunyi dadi jelema. Bener. Ajan da kéto naé, awak lekad di gumi Galung. Dak pasang pedil kaki nah ci dak. Main-main. Dija man uduk sepeda. Ganti mik malu, ganti mik malu. Ganti mik yan. Amah liak. Aja. Apané usak to? Ajan masih ngenah-ngenah dadi jelema. Cek. Ah. Sing kaki ngaba pistol apa lah to? Ajan melah nih gua memunyi ngajak anak tua. Woi. Gedé ge asan kaki ngajak tai. Woi. Jaman Belanda lekad ban ci pidan mu mencik kena bedil matan ci. Woi. Terima kasih ci ngajak jelema tua nih. Udah. Belanda teka mai neng lawan. Oh, kaki ngelawan to. Eh, Jepang kudang Jepang gua abas saki ulin pidan. Oh, kaki ngabas to. Eh, neng ngabas Jepang dah umah. Adi kéto. Ungkul-ungkul genteng. To Jepang jukut ada to. Aja. Ngabas Jepang. Dong enak-enak pelak dadi jelema. Bener. Wancing kaleng yén ba jani gumi suba luung nu dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Woi. Perjuangan para pahlawan harus kita apresiasi. Oh, gitu, harus. Eh, Indonesia merdeka. Bener. Pejuang liu lén di Bali. Liu lén Bali. Gusti Ngurah Rai Putra Badung. Bener. Yang diakui seluruh rakyat Indonesia memperebutkan NKRI dari tangan penjajah. Berbanggalah menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Boy. Duk Gusti Ngurah Rai. Ulin di Bali Putra Badung. Boy. Nyén ada bén pahlawan ning Bali? Nyoman Bonyol. Nyén? Nyoman Bonyol ning Bali. Sing ada pahlawan mana Nyoman Bonyol. Né ada to Imam Bonyol, Nyoman Bonyol. Wah, kena ci. Mana mau keledak? Ci kan paling dua kan. Baru ci bisa nenging matan ci. Pang belok kaki nah. Oh. Nyén ada bén? Ketut Subroto lén Bali. Sing ada pahlawan Ketut Sukroto, né ada to Gatot Subroto, nak Ketut Sukroto. Lawan. Kéngkén nih. Oh, saya tawang ci. Neng ai gending Indonesia Raya to neng lah bisa godo umah ajak masuk pidan. Bo tawang ci. Nyén to? Wayan Supratman. Sing ada ki. Né ada to WR Supratman, ada andawané Wage Rudolf Supratman. Ya? Wage Rudolf Supratman. Woi, ini ulah-ulah gitu. Ada ulah-ulah. WR to adan singkat. Bener. WR. WR. Wayan Regug Supratman. Jak kuda menyama? Jak pat menyama. Né Wayan? Regug. Né Madé? Regig. Né Nyoman? Regag. Né Ketut? Regong. Weh. Kéto memunyi. Kan benar cara ci. Eh, yén bener cara cang to. Yén ada pahlawan bang tanda jasa terima kasih raga pabuin 17 Agustus. Da sombong. Karya sastra gaénang, puisi ada puisi gaénang. Woi. Nih, contoh puisi untuk para pahlawan. Woi, sing not jak mata woi. Mone galang né. Pegang nak dik naik. Ah. Tepuk nih. Tepuk. Sekan tepuk. Tepuk, tepuk. Bisa maca? Sing. Ada. Tulis sing not, maca sing bisa. Né puisi judulné Pejuang. Bang para pahlawan. Ada suling dik beli, jangan suling dik. Jeng suling. Nah. Suling. Ah, bang apik. Ini contoh nih. Ah, sulingan deh, Kak. Pejuang. Ngrepet munyin bedil ngedas lemah. Nundun tiang pang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang sakit basangé. Pejuang. Siap suling, Pak. Woi, siap, Pak. Woi, nak meju nih. Langsung. Ngidang matan kaki kanti ningang suling ki. Eh, luung suling cai, Pak. Kata wé to lali. Eh, luung anyu tain ki beneng kelon di jenis suling. Ci jelema merkak ci. Saja né to. Dong orang itu lek ati sih. Dong apa sing dadi orang apa dadi satuang? Jorok to ngomong. Sing jorok. Ngomongan tai jorok. Ada Ida Betara dadi bungutan. Betara apa bisa bungut? Betara Brahma aja melinggih. Bungut paon. Oh, to sing bungut to. Woi. Tergantung cara kita mengolah. Tergantung cara kita memahami. Maksudnya? Sing ada né jelék dini di gumi eh. Oh. Jani kaki matakon ya ki. Bener. Nyén paling wanén dini? Polisi. Sing ada unduk. Tentara. Sing. Preman. Sing. Nyén paling wanén? Tai paling wanén. Udah gitu. Pang sing resem nah. Hah? Tain sampi. Oh. Né ada preman. Bener. Né ada tai. Ah. Majalan preman. Mungkin. Kang, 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 kang. Ada tai yé. Ada yang nyamping dia. Oh. Yén mula preman wanén kéné benahné. Kéngkén. Eh, cai tai. Bener. Mati. Mati gitu. Nah, keduseng. Tuh maru ci preman top padané tuh. Woi. Tuhan Yang Maha Esa menciptakan alam semesta ini pasti ada fungsi dan manfaatnya. Oh. Tain sampi kalau didaur ulang bisa menjadi pupuk. Pupuk apa? Pupuk kompos yang berfungsi untuk menyuburkan tanaman. Oh, jangan ada gunanya. Jangan ada gunanya. Maling orang ki jelék. Ya nak maling pasti jelék. Iya. Kalau ada maling tas karo maguna. Apa orang itu? Maling itu di jagat Kediri. Bener. Ané ngaé nang kasukertan jagat. Bener. Sing nyeluk jelék tuh. Oh. Nén malu. Aku dah ada jenis maling. Lah dua tuh mara luung petakon cie. Besik. Maling kelas bulu, dua. Maling kelas kakap. Yén maling kelas kakap. Korupsi, koruptor, ané ngamah pis negara miliar-miliar itu maling kelas kakap padané tuh. Sedeng penjarain nasné. Oh, yén maling kelas bulu? Nah, paling maling siap. Bin? Bébék. Bin? Cawet. Yén bébék siap nyak misi bulu, yén cawet apa misi bulu? Nah, sing cawet misi bulu, isin cawet misi bulu, kan ki? Woi, wat-wat berpikir. Ayan. Itu cang aja kang order gitu, cang order nih pasti-pasti aja niki. Apa ordernya? Eh, guminé jani suba semakin maju. Betul. Pariwisata sudah mulai masuk ke desa-desa. Betul. Bali apalagi Bangli bensek suba dadi destinasi pariwisata. Gumin kinga kéné luung né. Jam 8 beliak dan makacang. Bangli gitu loh, Bangli. Bangli terkenal dengan penglipurannya. Ah, bener. Tok Untuk apa adané mendapatkan 10 top dunia untuk kebersihannya. Tepuk tangan buat Bangli. Ini harus ulah nih. Benar. Kalian setidaknya harus bisa menikmati hasil dari pariwisata. Kéngkén carané? Bahasa Inggris. Atah, tuh, cak sing bisa mabasa Inggris, cak ruwet biasanya mabasa Inggris. Eh, aluk bahasa Inggris. Ilang durin-durin nih kan. Maksudnya kéngkén? Buku. Bahasa Inggrisné? Book. Book. Ah, bungut ciné duur ento pental menék. Book. Book. Matan ci selama ilang putih nih kenu. Book. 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 Good, very nice. Oh. Ilangang U-né, book. Book. Bola. Bahasa Inggrisné? Ball. Ball. Tuh, beo. Matan ci dadiang besik selem to jak dua. Ball. Ball. Karena sakit stroke cang kéné. Ilangang A-né, ball. Ball. Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Ilang. Kedék-kedék gitu kan. Urin wong, urin gugu gitu nah. Wah. Dija ada jendela bahasa Inggrisnya jendel. Lawan ci, dia somong, ci, dia somong. Eh, yén jendela bahasa Inggrisnya tuh window. Jendel. Apa sing tawang ci, eh? Lawan kena tuwong. Mara yo, eh, yén bahasa Inggris tuh, ini nak bahasa Inggris. Kan. Ada strukturnya. Contohnya gini. Kan. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Wah, itu baru bener. Sah ci jumah. WC ci sing ngelah. Ngomong ci. Mula ci to mabrasbes bungut ci. Adi mabrasbesan tuh bahasa Inggris. Ngisi S, S tuh artinya menunjukkan banyak. S banyak. Ah, lady, perempuan besik, jangan S, ladies, perempuan banyak. Gentleman, laki-laki besik, jangan S, gentlemen, laki-laki banyak. S tuh menunjukkan banyak. S banyak. Ah. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Jeneng S. Fruits. Artinya buah-buahan. Wah, ini ulak-ulak gitu. Aduh, ulak-ulak. Iya, buah jeneng S. Apa? Es buah. Fruits. Bejek kaki jak ngotot. Bekengkang jak bunyi. Oke, Man. Sehat, Man. Man. Aduh. Sehat. Eh, sira madué kepatut niki. Sing ngelah ruang, sing di diana ditu. Makanya sing dingeh ki. Engké. Nah, mapetau ba ditu. Jangan sing peduli. Segar nah, ben mani masuk nah. Baik. Ganteng. Kéné nak jani naé. Engkén. Ci ngajak kaki adané dini di jagat Kesiman. Yé, saja. Ngiring dané tabeng dada dini pamekasné. Bener. Gusti Gedé Lot. Nah, dosan, Bu. Ci sing nawang. Kéngkén. Kesah Ida ké pidan ulin di jagat Bedulu. Dané ulin di Bedulu. Dané ulin di Bedulu. Poi. Kelapu-lapu kema ka jagat Kesiman ngangkenang raga. Bener. Dadi pepatih koné ke apa adané warih ané madan Ksatria. Ksatria. Kéto pengakuan. Warih Jelantik. Wih, Ratu. Kalau pang sing cara sinongané kuping nglewatin tanduk. Bener. Dané Gusti Patih tangkilin. Yé, saja. Dabdabang.